Компани «Газпром» Цмийы хъӕуы хӕстӕй фӕци газуадзӕн хӕтӕлы арӕзтады дыккаг къӕпхӕн. Ног объект ӕрдзон газӕй сифтонг кӕндзӕн Дӕллаг Ларс, Хохы Саниба, Хъӕрмӕдон, Хъни ӕмӕ Цми. Ацы хъӕуты 196 хӕдзары ныридӕгӕн ис газ. Ног хӕтӕлы руаджы цъӕх артагӕй пайда кӕныны фадат фӕуыдзӕн ноджы 114 хӕдзарӕн. Ног газуадзӕн хӕтӕлы дӕргъ у километр. Ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Ирыстоны газ бауадзынмӕ хъавынц ноджы 2000 хӕдзармӕ. ЦМИ-йы кадджын мадзал бабӕрӕг кодта Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдары хӕдивӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Фадзайты Ӕхсарбег, цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады артаг ӕмӕ энергетикӕйы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Тамайты Майрӕн ӕмӕ Газпром Межрегионгаз генералон директоры хӕдивӕг Юрий Пахомовский. Уый куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй 2005 азмӕ газификацийы куыстытӕн «Газпром» рахай кӕндзӕн миллиард ӕмӕ 300 милуан сомӕй фылдӕр. Проинвестирует более 1,3 миллиарда рублей, чтобы эта программа была полностью исполнена. И мы намереваемся к 2026 году завершить полную технически возможную газификацию на 100% всей республики. Поэтому этот газопровод, который сегодня открываем, является частью исполнения этой программы. Что касается дегазификации республики, то мы должны до конца 2022 года осуществить по заявкам наших граждан, которые живут в населенных пунктах, куда уже пришел природный газ, подключить их к газу, довести этот газ до земельного участка и обеспечить возможность подключения всех, кто пожелает.